Baengh orn taux mbuo zuangx muoz-doic oc. Ih hnoi yie aengx gorngv diuh loz-hnoi gouv bun mbuo muoz-doic lomh nzoih muangx. Mv diuh gouv naaiv gorngv taux loz-hnoi haeqv ndaangh sieqv jauv gux jorngh gux nyanc mienh nyei gouv. Mv diuh gouv naaiv gorngv daaih se zinh ndaangc naaic lauh haic aqv, mv baac duqv haaix norm ziangh hoc nyei. Naaic hitv naaic mienh maanh baeqc fingx zoqc nyei hnangv, mv maaih camv. Mv baac gemh ndiev, gemh maeng, gemh hungh naaic jangh haic nyei. Hieh zing, mbaengh zing naaic, guaix zing, nda'maauh jiepv, hieh juv, m'buoqv ga'naaiv naaic yaac maaih camv haic nyei. Naaic nyungc ga'naaiv naaic la'buo haaix zanc zorqv a'cien jienv buatc mbuo mienh ganh yiem lengh wuov ndau aeqv, la'buo zomx mingh nyanc orv aqv. Norm ziangh hoc naaic yiem wuov norm laangz wuov maaih bungx mienh ninh mbuo mbenc zoux ndaangh. Ninh mbuo m'bungx mienh cingx daaih mingh lorz kaeqv ndaangh sieqv. Kaeqv ndaangh sieqv naaic se longc wuov ndau sieqv dorn jaang hlo wuov hnangv, mv gaengh longc nqox nyei, cingx daaih zoux duqv benx kaeqv ndaangh sieqv. O, la'buo norm laangz mv maaih haaix dauh sieqv hnangv naaic. Ninh mbuo mingh lorz duqv ganh norm laangz maaih i dauh sieqv jaax jaang hlo hnangv. Mingh cingv deix i dauh sieqv daaih gan ninh mbuo zoux kaeqv ndaangh sieqv. Naaic hitv naaic ndau ga'hlen naaic maaih dauh gux jorngh gux. Ninh hiuv duqv m'bungx mienh naaic aav lamh zoux ndaangh aeqv, mingh cingv kaeqv ndaangh sieqv yiem ganh norm laangz daaih. M'dauh gux jorngh gux naaic se mbenc hnyouv daaih, ndongc haaix zuqc oix dangh jienv zorqv taux duqv deix i dauh sieqv daaih nyanc nor. Ninh hnamv gau mv haih maaih haaix nyungc faanx faqc. Ninh cingx daaih mingh bingx jienv deix i dauh sieqv nyei biauv-hlen naaic muangx. Haiz deix i dauh sieqv nyei gorx maa domh mienh ninh mbuo gorngv mbuox, heuc deix i dauh sieqv naaic se cuotv jauv se mingh se gan jienv doic hnangv, mv dungx leih jaax. Naaic ninh mbuo yiem ninh mbuo norm laangz mingh huaav zoux ndaangh norm dorngx wuov mingh go nyei, mingh ganh norm laangz hnangv. Aeqv, ninh maa mbuo cingx daaih gorngv mbuox deix dauh sieqv naaic heuc la'buo gan jienv jauv mingh aeqv, buatc haaix ndau maaih jauv, maaih jauv-caax nor se buatc haaix diuh jauv-caax siex nyei wuov, mv maaih mienh yangh camv nor mv nyungc se mv dungx yangh. Naaic hoc jauv naaic mingh zuqc wuov ndau gux jorngh nyei laangz, mv dungx mingh naaic hoc jauv. Mingh naaic hoc jauv naaic se deix bieqc zuqc gux jorngh nyei laangz, gux jorngh zorqv mingh nyanc orv nor. Haaix diuh jauv mbuo buatc mienh yangh jiex njang nyei wuov hoc, maaih jienv dungz nqaaiv nyei wuov hoc se yangh diuh jauv-caax hnangv nor. Naaic hoc jauv-caax naaic cingx daaih zeix bieqc mbuo mienh laangz nor. Hnangv naaic gorngv mbuox deix i dauh sieqv. O, dauh gux jorngh gux yiem ndau biauv-hlen naaic bingx jienv muangx haiz. Ninh zuqc fiev tin fiev deic nyei tiux jienv nzuonx mingh, dorh jienv nzuqc mingh taux ndiev mingh guaix ndiangx daaih ngatv jienv dungz ndau mingh mbuo mienh wuov diuh jauv-caax wuov, mingh mbuo nyei mienh laangz wuov diuh jauv-caax wuov. Liuz aeqv, ninh zorqv bieqc ninh mbuo nyei gux jorngh laangz diuh jauv-caax naaic, ninh zorqv puotv njang nzengc mingh. Ninh zuqc mingh guaix dungz nqaaiv daaih an jienv. O, nqa'haav hnoi deix i dauh sieqv ziouc jiez sin daaih nyanc liuz lungh ndorm aeqv, gan jienv jauv mingh loh. Mingh gau aeqv, lungh an maanz jiex aqv. Ziouc mingh taux naaic ndaamv-jauv naaic buatc maaih i diuh jauv-caax, buatc maaih diuh aeqv, ndau wuov nyei maaih ndiangx mbaang daaih ngatv jienv nyei. Aeqv, maaih diuh aeqv, buatc ndongc haaix nyei njang maaih jienv dungz nqaaiv nyei. Ninh mbuo jangx zuqc ninh mbuo nyei aa gorx aa maa gorngv mbuox ninh mbuo, mingh taux haaix ndau se buatc jauv-caax naaic, buatc jauv siex nyei mv dungx yangh. Buatc jauv njang maaih jienv dungz nqaaiv nyei se yangh diuh singx zeix bieqc mbuo mienh laangz nor. Jangx zuqc ninh mbuo nyei aa gorx aa maa nyei waac aeqv, ninh mbuo zuqc gan jienv ndau jauv njang nyei wuov diuh wuov mingh. O, mv hiuv duqv se gu'jorngh jorngh aeqv, mingh puotv jauv daaih guaix dungz nqaaiv daaih an jienv nduov ninh mbuo hnangv. Naaic la'buo i dauh sieqv naaic gan jienv diuh jauv naaic mingh gau, mv lauh camv aeqv, ziouc buatc naaic m'gu jorng m'gu buov jienv douz naaic jauh mbu'ndongx, zorqv hiutv yietc caeng mbei wuom mbueix mbiornx mbiornc wuov. M'dauh gu jorng gu cingx daaih gorngv, Naaiv mbuo yangh zuqc nyei jauv nyei aqv. Hnangv se gorngv mbuo tiux duqv jiex mv caeng wuom nor, nyungc mbuo duqv mingh. Hnangv se gorngv mbuo tiux mv jiex mv caeng wuom nor, nyungc se mbuo zuqc gan yie mingh yie wuov aqv nor. O, deix dauh sieqv aeqv, nzauh haic loh naaic se hiuv duqv la'buo yangh zuqc dorngc gu jorng nyei jauv nyei aqv. Mv haih fungc zoux aqv, yaac mv gamh biaux. Naaic gu jorng naaic biaux ninh mbuo dangh ninh biaux ninh, ninh se baang nangh nietv maiv doic. Naaic gu jorng naaic ninh zorqv mienh nyanc ninh se longc ninh mbu'ndoqc nquaix nietv hnangv nor, ninh mbuo gorngv hnangv naaic. Longc ninh mbu'ndoqc nquaix naaic nietv mbuo mienh nyei jaang-ndiev naaic cuotv nziaamv ndongc haaix nyei camv maaih deix ninh mbuo cingx daaih zorqv mingh ndo wuov zouv nyanc nor gorngv hnangv nor. Hlo wuov dauh sieqv aeqv, zuqc hnamv hnamv aeqv, mv haih fungc zoux aqv. Biaux yietc biaux mv duqv, sueih jienv longc nzengc qaqv tiux jiex ganh norm saeng mbei jiex duqv mv duqv nor. Ninh cingx daaih longc nzengc qaqv tiux aeqv, yaac gengh tiux duqv jiex norm saeng mbei aqv. Ninh duqv mingh aqv, mbuo gu jorng buonv ninh mingh aqv. Maaih faix dauh ziangh daaih faix faix aiv aiv nyei hnangv. Ninh hnamv daaih ninh mv gamh tiux jiex lorqc, norm saeng mbei naaic se wuom mbueix mbiaauc mbiornc wuov. Hnangv se gorngv ninh tiux nor, dangh tiux mv jiex nor, bieqc ndortv naaic gu'nyuoz saeng mbei nor, sunv daaih daic hnangv, mv haih fungc zoux aqv. Liuz ninh hnamv hnamv se, Lanv lih loh, sueih jienv gan jienv gu jorng gux mingh mangc gaax hnangv nor nor. M'dauh gu jorng gux cingx daaih dorh jienv dauh sieqv faix naaic, gan jienv ninh mingh taux ninh nyei biauv mingh. O, caux taux ndau biauv gaengh ndaangc naaic, m'daaih gu jorng daaih zorqv nda'maauh daaih ndoh jienv ndau gaengh ndaangc naaic, nyei ngongx ngomz nyei. Naaic mienh gorngv gouv naaic se nda'maauh naaic se gu jorng nyei juv nor. Gu jorng zorqv daaih ndoh jienv naaic zoux ninh nyei juv, yiem jienv naaic gaengh ndaangc nyei ngomz nyei daaih, dauh sieqv daaih mv maaih doic yietc aa nyei oc. Haeqv zuqc ninh daaih wuonh zungv maiv yiem sin aqv. Dauh gu jorng gux cingx daaih dorh jienv dauh sieqv bieqc gu'nyuoz biauv maengx. Naaic hitv naaic se lungh hmuangx aqv loh. Dauh gu jorng gux ninh cingx daaih zouv lai hnaangx daaih heuc dauh sieqv jauv ninh nyanc. Dauh gu jorng gux naaic ninh zuqc maaih dauh gu jorng sieqv nor. Gu jorng gux cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei sieqv, heuc ninh nyei sieqv dorh jienv dauh ga'ndaang sieqv mingh bueix aqv. Aeqv, heuc ninh nyei gu jorng sieqv naaic bueix wuov ndiev cou gorqv, aeqv, maaih dauh ga'ndaang sieqv naaic bueix wuov cou ndaangc nor. Dauh ga'ndaang sieqv aeqv, gan jienv dauh gu jorng gux mingh nyei sieqv naaic mingh bueix maah. Bueix njiec cou aeqv, mv maaih doic njormh wuov daaih mbienv sin, zuov hei heng mbienv hnangv ga'nziex mv dongz. Daaih bingx jienv muangx daaih ga'nziex mv njormh aqv. Muangx gau haiz gu jorng nyei sieqv naaic njormh fai ndornc fai ndornc nyei njaanh hnangv. Taux naaic ndaamv muonz aqv, haiz gu jorng gux naaic nzioux mbu'ndoqc nqoi loh, setv tin setv deic nyei nzioux mbu'ndoqc nqoi aqv. Dauh ga'ndaang sieqv cingx daaih hiuv duqv naaic se dauh gu jorng gux nzioux mbu'ndoqc nqoi daaih nietv ninh nyei jaang-ndiev loh, zorqv ninh nyanc aqv. Naaic hitv naaic se gu jorng nyanc mienh camv haic nyei, naaic gu jorng haaix ndau zungv maaih nyei. Mbuo mienh naaic gox gox lunx lunx haaix dauh zungv gamh nziex gu jorng. Mingh haaix ndau zungv gamh mingh lengh, mingh haaix ndau zungv gan jienv doic hnangv. Mingh lengh aqv, dangh aeqv, daaih zuqc gu jorng zorqv nyanc aqv, ninh mbuo gamh nziex. Dauh gu jorng gux naaic ninh daaih setv tin setv deic nyei nzioux ninh nyei mbu'ndoqc nqoi. Maaih dauh ga'ndaang sieqv aeqv, nzauh haic ov, mv haih fungc zoux aqv. Hnangv nor zungv zuqc gu jorng gux nietv daic aqv, mv baac oix zuqc hnangv nor zoux nor. Ninh hnamv gau ninh cingx daaih hengx hengx jaiv ninh nyei lui-houx daaih bun dauh gu jorng sieqv zuqv jienv. yietc daaih gu'jorng sieqv nyei lui-houx daaih bun ninh zuqv jienv, ninh ziouc hei heng taan daaih gu'jorng sieqv naaic faaux mv jiex coux ndaangc daaih bueix jienv. Ninh ceix daaih njiec ndiev cou gorqv mingh bueix jienv. Naaic gu'jorng sieqv naaic njormh duqv hngongx haic, njormh duqv borqv haic, maiv haiz. O, mv lauh camv maiv haiz gu'jorng gux dorh jienv tong bun daaih aqv. Daaih taux daaih, daaih taux naaic coux ndaangc daaih, daaih nyau jienv daaih gu'jorng sieqv daaih nietv daaih gu'jorng sieqv nyei jaang, njortc tin njortc deix nyei nziaamv cuotv mbui, nzorqc tin nzorqc deix nyei njiec wuov tong bun. Gu'jorng sieqv ceix daaih ngungh ngungh nyei gorngv, Aa maa, mv dungx nietv yie. Aa maa, mv dungx nietv yie nor. Gunv gorngv gunv faix, gorngv gorngv daaih nor mv haiz nyei. O, dauh gu'jorng gux naaic ninh daaih dorh dauh gu'jorng sieqv mingh wuov ndiev sou bung mingh hiaangv. Ninh zorqv deix nziaamv naaic daaih ziemx jienv hlang mbiunc dorh mingh zoux hlang zaang, aeqv, zorqv wuov deix orv daaih zouv. Dauh kaeqv ndaang sieqv aeqv, ninh daaih mv maaih doic njormh, ninh daaih muangx jienv dauh gu'jorng gux ziangh ndorm daaih yiem naaic hiaangv ninh nyei gu'jorng sieqv naaic ninh daaih mv maaih doic. Zoux gau lungh njang aqv loh, haiz dauh gu'jorng gux bieqc daaih heuc ninh, Mueic aac, jiez sin yaac hnaangx aqv nor. Ninh ziouc dau, Mueic nyei sie domh o haic, mueic nyanc mv duqv nor. Mueic aac, jiez sin yaac hnaangx aqv nor. Dauh kaeqv ndaang sieqv ninh ziouc aengx dau, Mueic nyei sie domh o haic, mueic nyanc mv duqv. Aa maa mingh wuov ndiev suang zorqv dauh mbaaux jauv norm nqoix daaih bun mueic nyanc. Mueic nyei ga'sie domh o haic, mueic oix nyanc mbaaux jauv nqoix hnangv nor. Dauh gu'jorng gux mueic haiz hnangv naaic, o, ninh ziouc mingh nanv jienv nzuqc mingh gaeqv hauv ndongh daaih dorh jienv mingh ndiev suang zorqv mbiauz jauv nqi nqoix nor. Naaic gu'jorng gux naaic ninh borqv haic lorqc, ninh mv hiuv lorqc. Ninh mingh gaeqv hauv daaih, gaeqv hauv ndongh daaih, i bung hauv nyatv ninh zungv haqv nzengc. Naaic mv maaih hauv nyatv hauv ndongh ganh ndo wuov nyei tong jienv kuotv nyei. Mv baac ninh daaih mv hiuv. Ninh daaih dorh jienv nor ndongh mingh ndiev suang mingh daaih ziangh an mbienv mbiauz jauv nqi nqoix. Zorqv daaih dapv jienv mv jiex yaac aengx cuotv naaiv ndiev mi'aqv. M'daaih ziangh ndorm hnangv nor deix zoux, zoux gau lungh an maanz aqv. Cingx daaih zorqv duqv norm nqi nqoix jauv dauh mbiauz dorh jienv nzuonx daaih. Ninh nzuonx daaih ninh zorqv naaic nqi nqoix jauv naaic mbiauz buov zuoqc daaih. Ninh cingx daaih heuc ninh sieqv jiez sin nyanc nqi nqoix jauv mbiauz aqv nor. Ninh ziouc heuc, Mueic aac, jiez sin nyanc mbaaux jauv nqoix aqv nor. Mv haiz dau. Mueic aac, jiez sin nyanc mbaaux jauv nqoix aqv nor. Aengx mv haiz dau. Heuc i buo siangx zungv mv haiz dau. Ninh zuqc mingh ciepv naaiv biauv coux mangc, o, mv buatc naaiv dauh ninh nyei sieqv haaix ndau nyei. Mingh ndau gaengh gauh lauh haaix ndau zouv lorz nzengc mv buatc. Mangc wuov ndau ting aqv, o, daaih buatc ninh nyei gu'jorng sieqv nyei lui-houx an jienv wuov. Mv buatc naaiv dauh kaeqv ndaang sieqv nyei lui-houx nyei. Ninh ceix daaih hiuv duqv aqv naaic, wuov ndorm naaic ninh gorngv mingh zorqv mbiauz naaiv naaic ninh saauc cuotv ndau gaengh kuh ndau piatv gu'kuotv mingh hnangv. M'dauh kaeqv ndaang sieqv ninh daaih nquaqv jiez sin daaih, ninh daaih zorqv ninh nyei lui-houx yietc zuqv jienv, jaiv gu'jorng sieqv nyei lui-houx an jienv naaic, ninh zorqv ninh nyei lui-houx zuqv jienv. Ninh zuqc zorqv naaic gu'jorng nyei hlang baa siqv naaic, ninh zuqc nanv duqv 12 ndunh. Zorqv duqv 12 sung zouc dorh jienv gan jienv mingh, gan jienv ninh sin mingh aqv. Ninh daaih baeng zaqc biaux loh, baeng zaqc biaux gan jienv jauv naaic nzuonx aqv. Biaux jienv taux naaic yietc norm jauv-kaqv naaic ninh an ndunh hlang mbiunc, an sung zouc, biaux jiex taux naaic 12 norm jauv-kaqv ninh an 12 ndunh hlang mbiunc jauv 12 sung zouc. M'dauh gu'jorng gux aeqv, nzuonx taux biauv naaic lorz mv buatc ninh nyei sieqv mingh, ninh zuqc hiuv duqv dauh gu'jorng, ninh zuqc hiuv duqv dauh kaeqv ndaang sieqv aeqv, biaux nzuonx yaac loh, dongh a'hmuangx ninh gorngv, a'hmuangx ninh nietv wuov dauh wuov haiz gorngv heuc, Aa maa, mv dungx nietv yie, aa maa, mv dungx nietv yie wuov. Zuqc gingv ziangh zien ninh nietv dorngc ninh nyei sieqv mi'aqv nor, ninh cingx daaih hiuv duqv hnangv naaic ninh zuqc nyiemv jienv gorngv maah, mienh nyei sieqv tiux jiex zorng tiux jiex ngaangx, gux nyei sieqv tiux bieqc hnaangx zaangx nor, ninh gorngv hnangv naaic. Liuz ninh cingx daaih jaiv ninh nyei nda'maauh daaih zunc dauh sieqv loh. Nda'maauh naaic ninh se ninh nyei juv hnangv. Ninh jaiv ndutv nda'maauh ninh zuqc sai. Sai sai jiu yaangh jiu jieqv zuqc taux zaqc ngaatc taux daic nor, naaic nda'maauh daaih baeng zaqc zuqc jienv gan naaic jauv mingh. Mingh taux yietc norm jauv-kaqv ninh zorqv buatc maaih ndunh hnaangx jauv sung zouc, ninh zorqv ndunh hnaangx nyanc liuz, ninh ndaamv jienv sung zouc nzuonx daaih. Nzuonx taux biauv aeqv, dauh gu'jorng gux aengx buatc ndaamv duqv sung zouc nzuonx hnangv, ninh aengx sai siangx aqv. Aeqv, dauh nda'maauh naaic daaih nor deix mingh taux yietc norm jauv-kaqv buatc ninh ndunh hnaangx, ninh aengx nyanc liuz, ninh ndaamv jienv sung zouc nzuonx aqv. Tiux liuz 12 nzuonx, aeqv, nyanc 12 ndunh hnaangx naaic ndaamv duqv 12 sung zouc naaic nzuonx taux biauv daaih aqv. Dauh gu'jorng gux naaic ninh mv haih fungc zoux aqv, ninh noic mv duqv, ninh zuqc ninh ganh zuqc gan jienv jauv mingh maah. O, zuqc jienv mingh gau aqv, go haic aqv. Taux wuov ndiev maaih diuh ndaaih naaic, buatc wuov dauh sieqv ka'loqv jiex ngaanc ndaaih hen aqv. Dauh sieqv naaic ninh biaux taux naaic ninh zuqc gaeqv hauv daaih wuov nyei longc huei nyatv benx mbaaih deix ninh nzaeng jienv jiex wuov ngaanc ninh mbuo bung ndaaih hen mienh, ninh cingx daaih zorqv naaic huei naaic caeqv ndutv mingh bungx naaic hauv torngx gan jienv wuom mingh aqv. M'dauh gu'jorng gux naaic zuqc taux naaic aeqv, buatc m'dauh kaeqv ndaangc sieqv yiem wuov ngaanc wuov bung ndaaih hen, m'dauh gu'jorng gux cingx daaih naaic, Sieqv aac, sieqv hnangv nor jiex duqv ngaanc miv nor? Sieqv gorngv mbuox gux oc nor. M'dauh kaeqv ndaangc sieqv ninh cingx daaih gorngv, Gux aac, gux kaeqv kuaaiv ndiangx-normh daaih an jienv wuom naaic, gux caaiv jienv jiex duqv aqv nor. M'dauh gu'jorng gux cingx daaih gaeqv duqv kuaaiv ndiangx-normh daaih an jienv wuov wuom. Yietc caaiv wuom nyei nyopc nyei nyopc deix, ninh yaac huotv zaux daaih. Eix, aa gux ga'nziev haic. Yietc caaiv wuom nyei nyopc nyei nyopc deix, ninh aengx huotv zaux daaih. Eix, aa gux ga'nziev haic nor. Yietc caaiv taux da'faam maiv siangx aeqv, daaih ndortv naaiv ndiev wuom gu'nyuoz nyei loh naaic. Ndaaih nyei wuom naaic daaih torngx jienv dangh gux gan naaic, mingh muotv naaiv ndiev mingh dangh gu'jorng gux zanc zuov daic nyei. Maaih dauh sieqv cingx daaih biaux duqv nzuonx biauv mingh, aeqv, gorngv mbuox mienh cingx daaih hiuv duqv diuh gouv hnangv naaic nor. Naaic se gorngv daaih loz-hnoi gouv ndau wuov nyei, zuov haaix mienh gorngv daaih hnangv, lauh daaih, mbuo duqv jangx duqv nzengc mv nzengc mv bei gorngv daaih aeqv, gorngv duqv nzoih mv nzoih mv bei, haaix joux zien, haaix joux gorngv zuqc camv, haaix joux gorngv zuqc zoqc fai se mienh muoz yiem go yiem faatv mbuo lomh nzoih tengx borngz mbiev deix oc. Haaix dauh haiz gorngv zuqc camv nor, yaac gorngv mbuox deix. Haaix dauh yaac haiz gorngv zuqc zoqc fai gorngv mv taux nor, muoz-doic tengx mborqv nzaangc an jienv naaiv ga'ndiev naaiv, bun yie mbuo cingx hiuv duqv oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic lomh nzoih muangx gouv. Muoz-doic lomh nzoih yiem longx baengh orn oc.